Selâm aleyküm, studiyada Ayşe Şulakova, keliñiz biteyatqan aftanıñ neticelerini talil eteyik. 18 mayıs qırımtatar halqı içün matem künü. Özbekistanda üç dane detdomda boldım. Çıqqanda Qırımdan altı dane bala edik bizler. Qırımda sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını añdılar. Mevsimge azırmız, Qırım raatlanğanlarnı yañartılğan oteller ve yañı turistik tevsiyelernen qarşılay. Pek çoq telefon açıla, arizalar kele. Adamlar raatlanmaqnı, yaznı bekleyler, bizge kelmege isteyler, Qırımnı seveler. Yaz talabı eki kerege arttı, fiyatlar ise 20 fayızğa köterildi. Qırım turistler aqımını baş etip olacaqmı? Ümüt etemiz ki, bu sene 8 million adamnı qabul etip olurıq. Qırım Devlet Şurasınıñ turizm, kurort ve sport boyunca komitetiniñ reisi Aleksey Çirnâknıñ Millet telekanalına bergen mahsus intervyüsi. Qırım pandemiya ile imtianını lâyıq şekilde keçe, böyle ibarenen Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Vezirler Şurasınıñ iş neticeler aqtaki maruzasını başladı. Pandemiya iqtisadiyatke keder yapsa da, regionımız yañı meselelerge azır. İstisalnıñ miqdarını da başına çıqtıq. Esas programmalar ve leyhalar zarar körmedi. Federal maqsatlı programmanıñ işlenmesi aman-aman 100%, milliy leyhalar boyunca neticeler 96 fayızğa yetti. Mevzunı mühbirlerimiz devam ete. Qırım yolbaşçısı akimiyetiniñ işine yekün çeke Sergey Aksönov Qırım içün ciddiy bir sınav, yani koronavirusnen küreş aqta ayta. Arbiyciler yardım etti, olar Aqmescit ve Yaltada hastahaneler açtılar. Koronavirus nezaret altına alındı. Bu işte esas rolni ekim ve birden kovidke qarşı bir qaç dane vaktsina işlep çıqarğan etken alimler oynadı. On bir biñge yaqın tibbiyet hadimi episi olıp bir milliard rublege yaqın stimul paralarını aldı. Bu aqçalardan 500 millionı regional bücetten tölengendir. Koronavirus hastalarına yardım etken 9 biñden ziyade tibbiyet hadimi, Qırım Cumhuriyeti İçtimaiy sigorta fondundan 300 million rubleden ziyade tölevler elde etti. Statsionar içtimaiy hızmetler köstergen idarelerniñ hadimlerine federal bücetten 163 million ruble ayırılğandır. Pandemiyanen küreşniñ eñ ağır vaqıtında Qırımnıñ balaban hastahanelerinden biri birinci hastalarnı qabul etti. Federal maqsatlı programma boyunca Simaşko adına çoq profillik tibbiyet merkeziniñ qurucılığı 2017 senesi başlanğan edi. Kompleksniñ umumiy fiyatı 9 milliard rubleni teşkil etti. Hastalarnıñ yatma şaraitleri bayağı eyileşti. Olar episi eki kişilik palatalarda buluna. Diagnostika ve teşkerüv usulları da yahşı oldı. Yañı cihazlar alındı. Bizde 16 ameliyat odası çalışa. Anda er kün altmışqa yaqın ameliyat keçirile. Bu yıl bir sıra müsbet adiselernen de aqlımızda qaldı. Rusiye prezidenti resmiy şekilde Tavrida trassasını, Qırım köpüründen ise yük maşnalarınıñ areketini açtı. Mayısnıñ başında Qırımnıñ esas naqliyat damarında birinci yaqıt stantsiyası açıldı. Trassa uzunlığında mobil ağınıñ stantsiyaları 2022 senesi peyda olacaq. 2023 senesiniñ soñunda deñizge dört enüv yolağı azır olacaq. Bugünki künde biz on bir investitsiya leyhasını yerine ketiremiz, bir qaç dane çoq funktsional zonalar azırlanacaq, yaqarlıq stantsiyaları ve qoşma infrastruktura noqtaları peyda olacaq, ondan da başqa altı dane eki taraflı yaqarlıq stantsiyası daa qurulacaq. Federal maqsatlı programmanı 2025 senesine qadar uzattılar. Tek keçken senesi 69 obyekt quruldı, olarnıñ sırasında 33 içtimaiy ve 34 infrastruktura binaları bar. Qırım ecnebiy devletlerge eksportını aman-aman altı kerege arttırdı. Eñ çoq mahsulat İndistan ve Qıtayğa yollanıldı. Kurort mevsimi keç başlanğanına baqmadan, cumhuriyetimizde 6 million turist raatlandı. Sentâbr ayında raatlanğanlarnıñ sayısı 2019 senesiniñ aynı bu vaqıtına baqqanda 40% arttı, oktâbrde üçten birine, noyabr ayında ise on fayızğa. İyül-avgust aylarında obyektlerniñ toluvı 80%, bazı yerlerde ise 95% teşkil etti. Daa bir ciddiy mesele, suv yetişmemezligi yeñildi. Yañı suv anbarları işke tüşürildi. Qırım Vezirler Şurası ve Rusiye akimiyetiniñ birdemlik areketlerinen vaziyet stabilleşti. Bu cumhuriyette suv ağlarınıñ qurucılığı, rekonstruktsiyası, kapital tamiratı, Yalta, Aluşta, Kefe, Kezlev, Keriç, Sudaq şeerlerinde KOSlarnıñ tamiratı ve yañılanmasıdır. Keçken seneden başlap, Aqmescit ve Qırımnıñ çoq bir yerinde suv ağlarındaki basım eksilmesi içün yapılğan tedbirler. İşlerniñ müsbet neticeleri qanun çıqarıcı ve icra akimiyetiniñ birdemliginen kelip çıqqandır. Bugün parlament doğğan kününi qayd etti. Devlet şurasınıñ yedi yıl çalışması neticesinde mebuslar 907 qanun ve biñden ziyade qarar qabul ettiler. Mebuslarnıñ esas vazifesi öz saylavcılarına qaytmaqtır. Ve bu işni olar formal degil de, ameliy yapmaq kerekler, yani azbarlarğa, köylerge barıp, problemalarını çezmeliler. Mütehassıslarnıñ aytqanına köre, Qırım tışqı ve içki problemalarına baqmadan inkişaf ete, duşmanlar tarafından kelgen telüke ise cemaatınıñ birleşmesine yardım ete. Problemalarnı yeñmek içün cemaat daa çoq toplana, em cumhuriyet akimiyeti, em prezident etrafında. Mobilizatsiya yüksek qala. Men qırımlılarğa olğan problemlerde añlayışlıq köstergenleri içün teşekkürlerimi bildirmege isteyim. Maruzasınıñ soñunda Sergey Aksönov ağımdaki sene bütün qusurlarnı yoq etmege ve Rusiye prezidentiniñ avalerini yerine ketirmege söz berdi. Bu meseleler sırasında vatandaşlarnıñ kelirini çoqlaştırmaq, adamlarnıñ turmuş seviyesini kötermek ve qırımlılarnıñ işançını saqlap qalmaq kibi noqtalar bardır. Aqlanmaycaq cinayet, halqımız 44 senesi mayıs 18 künü ana toprağından sürgün etildi. Qadınlar, ihtiyar ve balalarnı mal vagonlarına yüklep, Vatandan biñlerce kilometr uzaqlıqqa yolladılar. Bugün 77 yıl soñ matem künleri cedveline Qırım halqlarınıñ sürgünlik qurbanlarınıñ hatıra künü kibi kirsetildi. Bu evde doğuldıq, yaşadıq, işte, nemselerni kördik, rumenlerni kördik, episini bu evde kördik. 18 mayıs saba erte qapı qaqıla. Evde tek qorqqan apaylar, bala ve qartlar. Bosağada ise avtomatlı askerler tura. Olar azbarğa çıqamalarını emir eteler. Marlen Murtazayev bu geceni tamam böyle hatırlap qaldı. 1944 senesiniñ mayıs ayında o 14 yaşında edi. Birden biñlerce aile tuvğan evlerinden ayırıldı. Murtazayevlarnı diger üç qorantanen birlikte vagonnı ekinci qatına yüklediler. Qorqqan adamlar, bala ağlaması, bu manzara ale da onıñ köz ögünde tura. Şu tepede, ekinci etajda bizim semya, altı candıq. Sluçiy öle, öle edi sluçiy. Ölenler vagonda, vagonda ölenler ata-ana yebireler. Böyle facia 200 biñge yaqın qırımtatarınıñ başına tüşti. Adamlar tolu eşelonlar Orta Asiya, Sibir ve Uralğa yollanıldı. Hastalıqlar ve açlıq çoqusı içün imtian oldı. Bir qısmı ğurbetlikke yolda, başqaları ise sürgünlikniñ birinci yılları elâk oldılar. Toplu şekilde halqımız ana-Vatanğa tek sekizinci senelerniñ soñunda avdet oldı. O deşetli facialarnıñ hatırasına Bağçasaray yanında Süyren adlı memorial kompleksi tiklenile, 77 yıl evelsi tamam mında Orta Asiyağa birinci eşelonlar yollanıldı. Tek bu stantsiyadan 77 yıl evelsi 100 biñge yaqın adam sürgün etildi. Sürgünlik qurbanlarına bağışlanğan matem tedbiri aman-aman yekünleyatqan memorial komplekste ötkerildi. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov aytqanına köre, 18 mayıs tarihımızda eñ facia, umumiy keder ve matem künüdir. Tarihnıñ facialı saifelerinden biz ders almaq kerekmiz, din ve milletara munasebetlerniñ eñ yahşısına irişmelimiz. Hatırlamağa ağır, unutmamaq olmay. Enver Asanov Süyrenge Özbekistandan anasınıñ soñki teklifini amelge keçirmek maqsadınen keldi, onıñ resimi ile dua oquy. Bir beş-altı kün qalğanda anama ölmege meni çağırıp ayttı, Oğlum, eki tatam bar, olarğa ağır bola barmağa Qırımğa. Sen barıp menim portretimi hot alıp yür, yüregim tınç bolsun. 80 yaşındaki Cefer Enanov bir buçuq yaşında öksüz qaldı. Onıñ babasını nemseler 1942 senesi fevral ayında kontslager Krasnıyde atıp taşladılar, üç yaşında ise o sürgün etildi. Özbekistanda üç tane detdomda boldım. Çıqqanda Qırımdan altı tane bala edik bizler. Eñ menden kiçkene soyu yolda rahmetli boldı, eki yaşında bala. Özbekistanda tüştik der Andijan oblast, Bulaqbaşı rayon, kolhoz Engels degen yerge tüştik. Anda qartbabam, bitam, dört tane tatalarım rahmetli boldılar. 18 mayıs künü Qırım boyunca matem merasimleri olıp keçti. Sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını duanen Kebir camide añdılar. Böyle ibadetler yarımadamıznıñ epsi camilerde er yıl ötkerile. Milletimiz güçlü olsun, birlik beraberlik olsun, tendürist, aqıllı ve oqumaq, gelecek nesilimize de güzel bir örnek, güzel bir usullar, güzel bir hayat, dil ve din qaldırmaya Allah bizlere küç-quvat versin. Allah her kese sağlıq-selâmetlik versin. Vatanğa avdet uzaq oldı. Tarihiy adaletsizlik tek yedi yıl evelsi tiklenildi. Rusiye prezidenti reabilitatsiya aqta emir imzaladı, Qırımğa avdet, qırımtatarlar keçmege mecbur olğan ağır yol. Bugünki künde de tarihnı unutmamaq kerek ve eñ esası tuvğan topraqta yaşağamıznı qıymetine yetmek kerek. Bizim nesilimiz ise hatıra ve adetlerimizni saqlap qalmalı, halqımıznıñ tarihını unutmayıp, kimsege unutmağa bermemek kerekmiz. Praymeris turistik keşbek kurort mevsimi, Qırım bu yazda raatlanğanlarnıñ rekord sayısını qabul etmege azırmı, Qırım Devlet Şurasınıñ turizm, kurort ve sport boyunca komitetiniñ reisi Aleksey Çernâk tarif etecek. Millet telekanalı içün mahsus intervyü. Алексей Юрьевич, здравствуйте. Добрый день. На майские праздники Крым в очередной раз побил рекорд по числу туристов, больше полумиллиона отдыхающих. Стали ли эти цифры для вас неожиданностью? Нет, абсолютно. Более того, мы их прогнозировали изначально и понимали прекрасно, что еще в начале весны идет э, большой спрос э, как на бронирование крымских объектов размещения, так и на покупку билетов на территорию Крыма. Ну и, конечно же, после того, как президентом было принято решение совместить праздники. Мы уже сразу поняли, что, как всегда, на майские праздники вся Российская Федерация приедет в Крым. Когда же еще приостановилось э, авиасообщение с Турцией, мы понимали, что уже на тот момент а, основные бронировки уже подходили а, к пику своему, и наши крупные объекты, 4-5 звездочные, уже на тот момент имели бронировку под 90%. Э, естественно, что Южный берег э, самый первый, как всегда, заполнился нашими туристами. И мы понимали, что к этому еще добавятся э, люди. И с учетом того, что в этот момент проходила третья волна кэшбэка, возврат средств за отдых на территории Российской Федерации, то мы сразу уже для себя поняли, что рекорд будет однозначно. Недавно стало известно, также в программе «Кэшбэк» могут принимать участие и детские лагеря. Воспользоваться ей смогут примерно по подсчетам э, где-то около 370 тысяч детей. Выделено 5 миллиардов рублей. И система, в принципе, будет такая же, и процесс будет такой же, как и со взрослым, скажем так, кэшбэком. То есть надо будет зарегистрироваться на сайте, выбрать соответствующий детский лагерь. Какие в целом прогнозы на следующий год и сколько Крым сможет принять отдыхающих? Я думаю, что если тенденция будет продолжаться, а началась она у нас э, с новогодних праздников, для туристической сферы очень идеально все праздники получились. Это и 8 марта, и 23 февраля, и майские, как мы уже только что с вами разговаривали. Прирост э, ежемесячно идет на 10, 15, 20% по отношению к 2019 году. Поэтому если в 2019 году мы, грубо скажем, 7,5 миллионов приняли отдыхающих, то мы прекрасно понимаем, что с учетом того, что э, хоть и многие страны открыли границы для туристов, особенно имеющие паспорт и наличие документов о прививке, все равно многие наши граждане не рискуют ехать э, в зарубежные страны. Э, плюс, э, как я уже сказал в своем послании, президент дал несколько очень таких ценных для туристической отрасли направлений, в том числе продление кэшбэка взрослого до конца года. Это даст возможность нам выровнять ситуацию в осенне-зимний период. И уже те бронировки, которые сейчас идут, а идут они уже так называемые глубокие бронировки, это уже октябрь-ноябрь месяц. Если, не дай бог, не усугубится ситуация с коронавирусом, то мы думаем, что планку в 8 миллионов мы в этом году преодолеем однозначно. Ажиотаж, закрытие границ сильно ли сказались на ценах? Никто не думал ни зимой, ни весной о том, что будут закрываться или призакрываться границы. Никто не думал э, зимой о том, что будет э, президентом э, в послании даны указания о продлении кэшбэка, о детском кэшбэке. Но уже в тот момент шла продажа путевок на сезон, как высокий, так и на круглый год, не только в Республике Крым, но и по всей Российской Федерации. Поэтому цены были абсолютно те же, что и в предыдущий, опять-таки же не беру ковидный год, вот, в предыдущий 2019 год. Понятно, что где-то инфляция, где-то коэффициент, э, и в среднем в районе 10% цена, естественно, поднимается, потому что поднимается цена на энергоносители, на топливо. Понятное дело, что есть, э, скажем так, нечистые на руку предприниматели, которые воспользовались этой ситуацией. С ними соответствующая работа проводилась и будет проводиться, и мониторинг цен нашим профильным министерством будет проводиться постоянно. Ну и, конечно же, оставшиеся номера, которые есть в каждом объекте размещения, естественно, руководство всегда за собой оставляет с десяток, в зависимости от объекта, два десятка номеров, которые они продают в соответствии с э, рыночными условиями. А основные все туристические выставки и где формируется ценовая политика, где заключаются договора между объектами размещения и туристическими компаниями, которые продают это размещение, происходит в феврале, в марте. И это самая низкая цена, которая есть на тот момент. Плюс туристические компании э, делают чартерные рейсы. За счет этого уменьшается стоимость перелета. И поэтому турпродукт, который они формируют, они продают по очень даже нормальной, обыкновенной ежегодной цене. Когда же уже остается несколько номеров, то, естественно, спрос большой. И здесь на последние эти номера, конечно же, многие руководители объектов ставят ту цену, за которую в этот момент могут купить. Но опять-таки же понимая, что они не должны простаивать. Поэтому на этот момент я могу сказать однозначно, э, что в Крыму массового никакого поднятия цен не происходило. Все люди, которые заранее подумали о своем отдыхе, никто ни разу не пожаловался. Да, есть э, всегда недовольные люди, да, есть нечистые на руку э, люди, но это единичные случаи. И повторю, что по поручению главы республики наше профильное министерство эти вопросы все отрабатывает прям-таки в ручном режиме, ежесекундно, как только такая информация поступает. Будет ли в Крыму внедряться система All Inclusive? Ну, во-первых, она уже существует и существует не один год. Сейчас э, в туристической отрасли вообще мировой, в том числе в Российской Федерации, прорабатывается вопрос разработки этой системы и, скажем так, э, приведения ее в соответствие. У нас достаточно большое количество объектов, которые эту систему используют, но стандарта на сегодняшний день в Российской Федерации нет. Поэтому сейчас прорабатывается Ростуризмом, э, и планируется внесение изменений в соответствующие нормативные акты для того, чтобы прописать такую систему «все включено», чтобы она была единым стандартом на всей территории Российской Федерации, и каждый гражданин Российской Федерации понимал, приезжая в объект размещения, покупая путевку «все включено», так что же туда все-таки все включено? Наплыв туристов действительно небывалый. Крым готов их принять. И речь не только о готовности отелей, но и инфраструктуры в целом. Все прекрасно видим, как Крым меняется каждый год. И каждый год у нас не похож. И здесь даже дело не в пандемии. А мы идем большими шагами, уверенными вперед в развитии а, всей экономики Республики Крым. Естественно, что туризм – одна из связующих. Эффект от туристической деятельности распространяется на десятки направлений экономических. Поэтому 25% где-то а, заполняемости бюджета идет именно связано с туристической составляющей. Крым на сегодняшний день, скажем так, большая строительная площадка. И помимо того, что делаются социальные объекты строятся, садики, школы, больницы, дома культуры, естественно, строятся и дороги, и инфраструктура, очистные, коллекторы глубокого а, выброса в море, пляжные территории. Каждый год открываются новые территории, а, берегоукрепительные работы ведутся. Работы еще очень много, и мы прекрасно понимаем, что это все должно работать в совокупности, но при этом волшебники пока еще не появились, которые одним взмахом волшебной палочки все это могут реализовать. Поэтому есть неудобства, но если вспоминать, какие были неудобства, пока не было трассы Таврида и какие были пробки по всему Крыму, мы уже говорим о Крымском мосте, как уже как будто это состоявшийся э, объект, который всю жизнь был в Крыму. Пробки, которые были еще не так давно, теперь это совсем другая история. Тенденция этого года, что многие снимают э, жилье в сельских регионах в центральной части Крыма. Во-первых, и дешевле, продукты самые качественные, экологически свежие, а во-вторых, благодаря трассе Таврида можно в течение 30-40 минут доехать до любой э, основной туристической составляющей запада, юга, востока Крыма. Буквально на прошлой неделе уже открылись первые заправочные современнейшие комплексы на трассе Таврида. И теперь каждый месяц будет открываться по несколько заправочных комплексов, и мы приведем уже в окончательном порядок всю трассу Таврида. Нам еще стремиться и развивать и надо не только пляжный отдых, который на сегодняшний день у нас является основным. На втором месте идет у нас уже э, лечебная составляющая. Здесь тоже у нас идет модернизация объектов. Возвращаем былую славу круглогодичности Республики Крым. У нас открываются новые объекты, у нас проходит модернизацию, закупают новое медицинское оборудование. И многие сейчас понимают, чтобы работать круглый год, то надо делать либо спа-центры, либо медицинские центры для того, чтобы люди могли отдыхать и лечиться круглый год. Вы зарегистрировались для участия во внутрипартийном предварительном голосовании. Планируете выдвигаться по Симферопольскому одномандатному избирательному округу. Хорошо ли вы знакомы с проблематикой этого региона и как вы собираетесь их решать? Я четыре раза избирался депутатом нашего высшего законодательного органа республики, поэтому за время этой работы я знаком со всеми э, регионами э, нашего полуострова и прекрасно понимаю э, и городские округа, и сельскохозяйственные районы. Ну, Симферопольский включает в себя как раз-таки очень большой потенциал туристических. И, как я уже говорил, и то, что прописано и у нас в Конституции, что развитие туристической отрасли – это одно из э, важных экономических э, приоритетных направлений в экономике Республики Крым. И я понимаю прекрасно, что если эти регионы будут развиваться как индивидуально в каждом дворе, на каждой улице – так и как туристические регионы, как и сельскохозяйственные регионы, мы опять-таки же сплетаем это все в одну косичку, мы прекрасно понимаем, и я прекрасно понимаю, что нам надо для этого. Опыт, который есть у меня, опыт есть, который есть э, в нашей команде, я прекрасно знаю, как его реализовать. И на сегодняшний день президент в своем послании повернул, как я уже сказал, полностью вопросы, связанные с развитием туризма, как с новым направлением развития экономики. И сейчас национальный проект, который формируется по заданию президента, это у нас проект по развитию внутреннего въездного туризма, даст большой толчок всем отраслям. Праймериз уже на следующей неделе. Желаю вам удачи и достижения всех поставленных целей во благо нашего полуострова и нашей страны в целом. Спасибо вам огромное и до новых встреч. Спасибо. Kurort mevsiminiñ resmiy başlanuvınace bir qaç kün qaldı. Qırım ise endi rekordlarnı ura. Tek mayıs bayramları devamında bizde yarım milliondan ziyade adam raatlandı. Sıñırlarnıñ qapatıluvı Qırım otelcilerine kârğa çıqtı. Qoşma turistik keşbek. Kelecek aftadan ise bala keşbeki başlana. Ana-babalar bala lagerindeki putövkadan 50 fayıznı qaytara bilecekler. Ekskursion gruppalarğa ise böyle bonus tarqalmay. Tafsilâtlar mahsus levhamızda. Sudaq sanki resimlerdeki kurort kibi, Qırımnıñ cenübiy-şarqiy tarafında yerleşken şeer turistlerni öz dülberliknen celp ete. Qara deñiz, dağlar, körfezler, meşur Golitsın yolağı ve, elbette, Genuez qalesi. Oñaytlı mesken, eglence çeşitligi ve keñ abadanlaştırılğan plâjlar. Sudaq, keyfiyetli raatlıqnı sevgen adamlarnı magnit kibi celp ete. Kurort mevsiminiñ eñ qızğın vaqıtında kafe, restoran, gece klubları gece-kündüz tınmayıp çalışa. Novıy Svet ise tınçlıqnı sevgenlerge lâyıq. Çoq yıllar devamında o elit kurort sayıla edi. Şimdi mında er istegen kele bile. Pek çoq telefon açıla, arizalar kele. Adamlar raatlanmaqnı, yaznı bekleyler, bizge kelmege isteyler, Qırımnı seveyler. Bu otelde 43 oda, olarnıñ sırasında unutılmaz raatlıqnı bağışlamaq içün standart, lüks ve apartament kibi soyları bar. Bu odalarnıñ pencerelerinden ise acayip manzaralar açıla. Elbette, yataqhane 100 ve 110 fayızlıq tolu olacaq, istegenler pek çoq, belki yer yetişmez. Şimdi Qırım turistleriniñ rekord taqımı arfesinde. Tek mayısnıñ on raatlıq kününde cumhuriyetimizde yarım milliondan ziyade adam raatlandı, bu kovidden evel 2019 senege baqqanda 72 fayızdan ziyade. Yarımadamıznıñ kurortları musafirlerini yañartılğan oteller ve yañı turistik tevsiyeler ile bekley. Standart kategoriyasındaki oda yerleştirilgen, o eki büyük ve bir bala içün azırlanğan. Bu sene biz bu odanı aileviy yapmağa qarar aldıq, balalar içün eki qatlı yataq yerleştirildi. Qırımdaki premium derecedeki raatlıqqa meraq yañı degil. Elit apartamentler faal bron etile. Böyle raatlıq içün bir aftada 200 biñ ruble çıqa. Pandemiyadan evel keçken seneleri premium segment şimdiki vaqıtqa köre azca qullanıla edi. Bu kategoriyalardaki odalar ertece ve daa uzun zamanğa bron etile, yaqında bu nomer bir buçuq ayğa sımarlandı. Qorantanen raatlıq içün eñ çoq Qırımnıñ ğarbiy tarafı seçile, yımşaq iklim, tuzlu ava ve tınç deñiz. Mına Krasnoyarsk şeerinden Nikolayenko qorantası da raatlıq içün Kezlevge keldi. Olar tatillerini güzel keçirmege niyetleneler. Biz mahsus yahşı, paalı çetel memleketlerindeki kibi servisi olğan otel qıdırdıq. Menimce, eger raatlıqqa kelecek olsañ, o zaman paalı otel saylamaq kerek. Qum plâjlarına keçken qayalı yalı. Bu yerlerde deñiz pek temiz. Mında turistlerge kelip yetmek içün ağır region, ekstrem sevgenler içün kelişikli yer. Qara deñiz yalısı dalğa üstünde uçmağa da pek kelişikli yer. Sap, kayt, vindserfing kibi ekstremal raatlıq er adımda yerleşe. Şimdiki vaqıtta çoqusı turistik obyektlerniñ territoriyalarında abadanlaştırıluv yekünleyata, yazlıq plâjlarnı teşkereler. Bu yılı biz 100 fayızlıq tolduruv isteyik. Buna azırmız, birinciden, adamlarnıñ raatlanğanı, telükesiz olğanını isteyik. Elbette, keyfiyetli ve unutılmaz raatlıq da bağışlamağa azırmız. Qırım köpüri Tavrida trassasınıñ açılmasından soñ turistler aqımı arttı. Bu kök tübünde raatlanmağa sevgenlerge tesir ete. Dülber manzara ve taze ava sevgenler kemping seçeler. Böyle yerlerde ne de şeer şamatası, ne de musafirhane odaları sıqa. Mevsimniñ eñ qızğın vaqıtında mında çadırlar şeerçigi peyda ola. Avtokempingte keyfiyetli yaşayış içün er şey bar, oñaytlı parkovka, çadırlar, duş, ayaqyol, aş azırlamaq içün yer, gece-kündüz qaravulı çalışa. Turistik keşbek bahşış kibi oldı. Bu programma boyunca em şifahanede tedaviylemege mümkün. Balalar içün keşbek programması mayısnıñ 25-inden çalışıp başlaycaq. Putövka fiyatınıñ yarısını lagerlerde raatlanğanlarğa qaytaracaqlar. Bu programmağa Rusiye akimiyeti 5 milliard ruble ayırdı. Mevsimge azırmız, sıcaq ava, küneş ve sevimli balaçıqlarımıznı bekleymiz. Lâkin bu yılı keçken senedeki kibi havfsızlıq aqqında unutmamaq kerek. Onen kurort mevsiminiñ muvafaqiyetligi bağlı. Söz sırası, şifahane-kurort saasınıñ hadimleri aşılama keçeler, er kes olardan ibret almaq kerek. O zaman koronavirus Rusiyeniñ eñ dostluqperver regionında raatlanmağa engel olmaz. Bugünge bu haberlerniñ episi edi. Bizni içtimaiy ağlarda ve trkmillet noqta ru resmiy saytımızda seyir etiñiz. Tek yahşı haberler tileyim. Kelecek efirlerde körüşkence!